Yabe tala pu king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jean Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Ampimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Venice Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufrasinia Mariano, Eliza Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Whaley, Midel, Jenna, Winston, Ashley Macy, L. Sunrise, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, Renato Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Manlutak Medina and Polintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdy Lusung, Emily Garcia, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Roger Arceo and family, Noli, Melvin Lagman and family, Banji Manlutak and family, Arnel and Patrick Ocampo, Alfredo Kayanan, Alicia. Para king birthday da ri Yvonne De Leon, Rowena Mercado. Para king kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan De Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Birinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Brian, Brendam, Kobe Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, BJ, Fatima, Dolly Martin, Sophia, Banji Manlutak, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Joshua Angeles, Nina Lay Carrion, Chi and Jay Carrion, Randy and Apoles Sanchez, Gerardo Celerio Sr., Frances Joy Ocampo, Carlota Rivera, Michael A. Bitug. Para karing kapaldanan da ri Ines Gozum, Norma Gueco, Miguel David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia A. Flores, Marietta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rayel, Raquel, Ropina, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lamberto Manlutak, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amorsolo Pinlac, Demetrio Sarmiento Jr., Rosario Gilas, Nedy Macalino, Stephen Martin Manlutak, Carlota Rivera, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Erwin Sumbillo, Rina Kayanan, Richie Ocampo, Rodrigo, Josefino Juanitas, Rico Ecasines. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, Jorge, Jose, Maxima, Jose, Rodolfo, Ramier, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Asegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Cecilia, Pedro, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Carolina Santiago, Edna Garcia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Edelberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliano, Corazon Sicat, Heinz, Joan, Otto, Brandel, Hendrik, Gottenbos, Ferdy, Lising, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Caleb, Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Helconida, Rodrigo Lopez, Elpidio, Agapita, Maria Lucia, Ricardo Senior, Fortunata, Tomas, Fernando, Magdalena Pineda, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Primo Alfonso, Raymundo, Maxima David, Jose Tantenco, Teresita, Russell David, Ben, Kevin Manlutak, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Soping, Mariano, Des Guanlao, Francis, Joselito Manakmul, Pablo Angeles Junior, Guillermo, Victoria, Nel, Roel, Juancho Quiros, Fulgencio, Clarita, Osum, Cornelio Rason Junior, Milet Rason, Roland Mariano, Rolando Segundo Senior, Margarita, Romana Nalus, Benjamin Mano, Lourdes Simbul, Felisa, Tarine, Marciano, Maria, Elena, Socorro, Ocampo, Feliciano, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Dominga, Valencia, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Danny Ocampo, Romel Hugo, Lorena Parungao, at ding mal dang kaladwa king purgatorio, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal, i Jet Tilingad Lintag ning Santa Ines, Betis, kasal ya kang Tanya Marie Tayag ning San Miguel, Mexico, king July 6, 2025, ing kasal da king Birhen de los Remedios Repository Chapel, San Fernando. I Justin Sam Guevara ning Santa Ursula, Betis, kakasal ya kang Diane Tricia Magat ning San Simon, Pampanga, king July 13, 2025, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. Nung atin kayung balung kasangkanan, ban e matuluy iti, ipayabut tamu king kekatamung kura paroko or king opisina. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngening Domingo, ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan ampon daya ning Ginu tang Jesucristo. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tamu ing palpikasala tamu at mangailangan tamu king kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntate. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus ti, propter magnam gloriam tuam. Gloria Patri. Gloria Filio, Gloria Spiritu Sancto. Amen. Amen. Amen, amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntate. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan ning makapagmulalang sakramento, likuan me kekami ing metung a palatandanan ning pamailasa mu. Ipagkalam mu sana ing apakamalan ampon galangan mi la ring misteryu ning katawan ampon daya mu, ban kanita, panandaman ming parati king sarili mi ing bubunga ning pamagligtas mu kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Karing aldo reta, i Melkisedek a ari ning Salem, migdala yang tinape at alak. Metung yang saserdote ning Dios a katas-katasan, at inagkas ne iting bendisyun. Panuanan ne sana ning Dios a katas-katasan a meglalang king banua't labuad. I Abram, at mipuri ya ing Dios a kakatas-katasan a pepalyari king pangaras da king gamat ding kekang kasalang a binye nang Abraham kaya ing sekapulu ning sabla. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Ikanta taya pu. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Iti ya ing pasiwala ning Ginu keka, Ginu ku. Lukluk ka king banda kung wanan, at gawan ku lang tumpakan mung bitis ding kekang kasalang. Ing Ginu supilan na la ding sabla mung kasalang, at ipailalam na la king kekang upaya karin Zion. Kayabe mung mibait ding kekang kaluguran, manibat pa kanitang mibait ka karing banal a bunduk. Sugi ka ibat pa king atyan nang indu mu, ibat pa king munag ding mumuna mung aldo. Sinumpa ya ing Ginu, kapilan man. Kabilang karing saserdote nang Melkisedek, Ari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Ari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Pamamasang ibat king mumunang sulat ning Apostol San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, ampat iti ing tinggap ku king Ginu, at ya naman ing binye ku kekayu. King ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mipanganyaya ya, kinanwa yang tinape, at pepasalamatan ne king Dios, at pemirasu ne, at nganang sinabi, "Iti ing kanakung katawan a miyabie para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman, kinua ne ing kalis, kaybat dang menganapunan, at nganang sinabi, "Ing kalis a iti, ya ing bayung tipan king kanakung daya. Daptan yu iti bilang ukdung inuman ye, bilang kapigaganakan kanaku." Uli nita, balang ukdung kanan ye iting tinape, at inuman iting kalis, ihayag yu ing kamatayan ning Ginu, angga king kayang pamanyatang. Ing amanu ning Ginu. Talakad tamu pu. Sekuensya. Purian me, o Sion, ing kekang kaligtasan. Purian me karing dalit ning tagumpe, i Kristong Ari mu't pastul a tune. Yatad mu keya sablang kapurian a balu mu, migit ya king sablang apagkalub mu, ing keya mangaintulid kapilan man dasnan a limu. Makapasubaling paksa king masayang kapasalamatan, ya ing mapagkalam bie at mabie tinape, a ngeni king arapan mu, sarya nang babie. Ibat karing keyang gamat king minuna mekisulu, antimo ing balu tamu ing king kasalpantayanan mitmung tetagan, ding 12 mitipun la king apunan. Matingid at malino yapse ing dalit mu, e magkulang king tula at mayubung siwala, ibat king pusu mu, kapurian ikalat mu. Uling king aldo iti, kapiestan saslag ya, inyang king minuna mitatag ya, iting apunan a makapauna. Kaniti ing bayung ayin, ing bayung kautusan, ing bayung ari ning kapahayagan, porma ning matuang ritu, keyang angganan. Ngeni ing bayu, ing sadya papawi na, ing katutuan, alino tatabi na, sala alilan ing lungkut ning kabengian. Depatan na king tauling apunan, Kristo penabili na ulitan, keyang kapigaganakan, kapilan man e kalingwan, at keyang tuntunan gawan guyabnan. Tinape at alak kekatang papagbanalan, gagawan uli nita sakripisyu ning kapayapan. Iting katutuan balang Kristiano pakibaluan, tinape gagawan keyang katawan, alak daya nang kakamal-kamalan. Panimanman e ayabut ni ining kaisipan, dapat paniwalan uli ning matikding kasalpantayanan a manalig king dibinung kayupayan. Lalam deting tanda karin makapanpan, bage-bage e asaling kualta, e ataruk ning kaisipan, anya e ring bage-bage ilang kekatamu akakit. Daya mitugtug at laban mepisi, Dapot i sanumang pagmulalan a tanda kareti, i Kristo balu tang kabilugan atyu kaniti. Ninuman kaniting pamangan makisulu, Kristo e ne pangitilan ni paglatyan, king balang apilasa, tune yang kabilugan. Libu-libu anting metung tatanggap la ngan, metung anting libu-libung talasalpantaya, mamangan keya, a kapilan man e mapawi ulaga. Mayap at marok king bangketi makisulu, meyaliwang paintungulan karela sasadya, alang kapupusan a kamatayan o bie alang angga. Bie ing kareti kapahamakan ing karela. Lawan yu, metung la mu pekisuluan, e parehu karela ibinunga. Potang ing sakramento mapirasu ya, magduda ali ka, nune maniwala iti, mesabi, king ing balang mepising tandang mayayakit, ing mismung kabilugan keyang dalang bitbit. Mal a regalu, masagsag ali ya, pamamirasu king tanda milyari. Jesus, alang pamibayu karing manatili, alang bawas, alang kulang. Nyo, ing pamangan ding anghel miyabie ya, king maglakbe a mibatang migkapilit, lawan ing tinape ring anak ibat banua, karing asu e sukat magamit. Katutuan, minunang larawan meganap la, Isaac makagapus, kusang lub a biktima, Kordero Paskual, daya a misaluak, mana karing pipumpunan mebaldug ibat banua. Mismung tinape, mayap a pastul, sesen mu kami. Jesus, king lugud mu, dakayanan mu kami, pakasnawan mu kami, paglualu mu kami. Ing alang angga mung kayapan sana iyatad na kami king labuat ning bie ban akit mi. Keka a ing sablang bage balu mu at arapat, ninu keti king yatu anti kaniting pamangan makaibie, kambe ning kekang santu, mababa keng man, kekami sa ipagkalub, makadalo king bangkete mu karing banua, kayabe talapagmana at paintungul a bisita. Amen. Aleluya. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus, selitan ne karing dakal ing tungkul king kayarian ning Dios. Pepakayap no retang sablang kailangan pakayapan. Ing aldo, malapit neng lumbug, inyang ding 12 lepitan de i Jesus at ngara keya, "Palakwan yu no pu ring tau, balang makapunta karing balen at baryung pakalapit para makalawe lang piurungan da at pamangan. Ati tamu king makailang a lugal." Dapot ngana karela, "Ikayu mismu, dinan yu lang apangan da." Mekibat la, "Lima la mu pung tinape ampong aduang asan ding bakal mi. Buri yu keng mako para saling pamangan para karing dakal a taung dete?" Pablasang ating mga 5,000 karing lalaking atyu karin. Dapot nganang sinabi karing keyang alagad, "Paluklukan yu reng tau." Siya 50 katau balang tapuk. Memintu la ring alagad at pepaluklukan do ngan ding tau. Kinua nong Jesus ding limang tinape at ding aduang asan, tinalanga ya banua at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la, dinuang no karing keyang alagad, barong iyapag karing tau. Ding sabla, mengan la anggang bisa la. At inyang ding alagad, tinipun do ring tagan dang mengan ding tau, labi lang aduang kaying ding akapnu ra karing pira-pirasung mengatagan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak. Pakibati yu pu reng kasiping yung mayap a abak. Mayap a abak pu. Good morning pu. Pagmasusyan taya pu ngening Domingo ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan ampon daya na ning Ginu tamung Jesucristo. Iti tanda ne nitang likwan na kekatamu, anting pamangan tamu, kabang maglakbe tamu keti king yatu, we will be sustained with the graces of God while we are journeying here on earth toward heaven. Pamangan a magpanatili kekatamu kabang maglakbe tamu keti king yatu, papunta king kayarian ning Dios karin king banua. Ninu pung mahilig manalbeng TikTok kekayu? Itang magigisan ya ing oras na pamag-TikTok. Facebook. E ko pu mag-Facebook. Yang yapu ku pu, yang Facebook e. Pota pung ating bayung restaurant king malapit o kaya king malawut, pupuntalan yu pu? Mangapakaili ko pu. Ikayung ikayu pu, ne. Pagsadyan ta lang pupuntalan ding bayung restaurant, ale? Bang kanita, abalu tamu nanu ya. Nung manyaman ampong ali, nung nanu lasa ing pamangan. Lalu na kekatamung Kapampangan. Potang e manyaman, nanu pung sabian yu? Naku magbalik keni. Potang manyaman, magbalik tang pasibayu keni, manuki ta pang aliwa. E pu makanyan ing reaksyon tamu. Potang atin tang apapangan a manyaman, o alimbawa king piyesta. Kayari mung mekipangan king kumari mu, kagulut mu, nanung sabian mu? Kulang yata tomato sauce. Itang menudo na. Kulang ya Reno, itang kaldereta na. Ne? Pamangan, potang pamangan ing pisasabian, malapit a malapit yan kekatang pusu. At siguradu, nung atin tang buring kanan, lalu na nung makalaut ya, pagsadyan taya pa bayu taya puntalan. Mumunta kayu pu karin neng holiday, ale? Tuki yu pa ring pamilya yu. Tuki me ing asawa mu. Tuki mu ring anak mu. Ne? Ing katuangan mu, tuki me naman. Bang kanita mu, atakman me itang manyaman a pamangan. Nanu pu ing pekamanyaman a pamangan a atakman yu king bie yu? Itang agyang nanung gawan yu, ulit-ulitan yang kanan, e kayu sumawa. Ala? Ala? Nanu ing lutu na pu ing asawa yu? Ice cream? Nanu pu? Nanu pu? Nasi? Ay, nanu, o, e da kayu aintindian. Siguradu atin ko pung favorite a pamangan. Potang atakman me ne kanyaman. Ngeni pung pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan ampon daya nang Kristo, atin ku mu pung metung kutang kekayu. Alalasan ye pa pu ing Ginu king bie yu? Malasa ya pang malasa ing Ginu king bie yu? Nanu ya pu wari lasa ing Ginu? Ngeni pung sasabian yu kanakung alalasan ye, nanu ya wari lasa ing Ginu? Nabengi, megmisa ku pu Santa Ines, ating anak megibat ya, lalasa ya pung tinape, ana. Nanu ya lasa ing Ginu? Makananu tang asabing alalasan taya ing Ginu? Nung pekiramdaman ye pu ing kekatamung pamuklat a panalangin, atin kung sinabi karin, o atin tamung sinabi karin, sinabi tamu, "Likwan me ing kekang katawan, ating anting tanda ning kekang pamaylasa," ngana. Anting tanda ning kekang pamaylasa. Ing lasa, atin ya pung aduang kabaldugan mekad kekatamung Kapampangan. Lasa, itang taste. O itang metung a lasa, suffering. Ne? Makananu tang asabing malasa ya ing Ginu, nung itamu makiwangis tamu kaya? Makananu meng asabing alalasan me pa ing Ginu, nung makisanmetung ka ketang meging pamaylasa na? Nung ing lasa ning Ginu, yapin ing lalasan mu king bie mu. Malasa ya pa pu ing Ginu kekayu? Alalasan ye pa pu? Alalasan de pa kaya ding aliwang tau? Masanting pung kutang kareng sarili tamu, maglasa ya pa kaya ing Ginu king bie ku? O pota ali ne? Pota ing maglasa, nanu ko pu lagyu? Ha? Laika? Dina. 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 O pota ing maglasa i Dina, aliwa ing Ginu. Pota reng maglasa reng sarili yu, pero aliwa ing Ginu. Masanting pung kutang. Alalasan ke pa ing Ginu? Maglasa ya pa ing Ginu kanaku? Alalasan de pa kaya ding kapara kung tau ing Ginu king bie ku? E wari pu, potang atin kong atakman a manyaman, adua pung bage, balik-balikan ye, o kaya pakiapusan me, ika mismu ilutu me. Ale, nung alalasan ye pung manyaman king bie yu ing Ginu, e ko pu sasawang sisimba. Nung alalasan ye pung manyaman king bie yu, e tamu sasawang magbalik king misa, ban tanggapan ing katawan nang Kristo. At nung alalasan tayang manyaman ing Ginu king bie tamu, pakiapusan tamu ing dapat na. Pakiapusan tamu ing meging bie na. Balik-balikan at pakiapusan. Lawan yu pu reng kasiping yu. Palage yu pu, malasa la pa riyan? Maglasa la pa kaya nga pung Ginu? O pota ali na la? Pota lalasa na pung gabun? Anyawaran tamu pu, lalu na kaniting Domingo, Ing pane tamu sanang kanyamanan king katawan ning Ginu. Mayakit ya mu pu ita nung apapakiapusan taya king bie tamu at nung makiagum tamu ketang lasang likwan na para kekatamu, o dapat tang pakiapusan at idake mu naman king kaparang tau. Amen. Alakad tamu pu. Itamu ngan, abe-abe tang pasyag ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasirang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, makatipun ta ngeni keti, ba tamung ganakan at pagmasusyan ing misteryu ning kaligtasan. Uli nita, manalangin tang taimtim king Dios Ibpang lubus mayupaya, ban ing ibugnus king mabilug a yatu ing batis ning bendisyun ampon bie na. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Iglesia ning Dios, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristia pakisanmetung na katamung maigit pang matalik king Ginu tang Jesucristo at papanatilian na katamung sumulung king keyang wangis, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king yatu a nung nu tamu mibie, ban manibat king panaslag ning aldo, angga na king panaldug na ning banal a sakripisyu, midaun ya king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang Kristianu, ban ing matampang pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na katamung sikanan sumuyu king yatung iti kapamilatan ning pamangawat ta kaniting alang patanat susulung king pamaging yatu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing Kristianung melili king dalan papunta king pisamban, bang atalastas da king nung alayu ing Eukaristia, e la malyaring mibie-bie anting Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king komunidad ning kekatang parokya, ban itamu ngan sumulung tamu king pamamie ulaga at lugud king banal a Eukaristia, ban kapilan man e ta dumayu kaniti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ginu mi, miras sana keka ing aduan ning balen mung manigapu, ban ing paisip mu murin a aduan da keka, malalagua rang kamtan king pakalulu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sakramentung pamanunan, Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu lang pagkalub king banal a kapulungan mu ring kalam ning kametungan ampon kapayapan, a lalarawan na niting sakripisyung daraun mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iya ing tune ampon alang anggang pari, a miyayin king alang kapupusan a daun, dinaun nang mumuna ing sarili na keka, antimong ain a makakabus, at penabilin na kaming miyayin kaniti king pamigaganaka kaya, ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang pamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Katawan a midaun para kekatamu, katawan a midaun para kekatamu, daya na mibubu para kekatamu, daya nang mibubu para kekatamu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni abe-abe tang maus king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasum ne ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalam mu sana kekami ing kamtan mi ing alang anggang tula king arapan mu. Ampat iti ya nang patilip nang makapauna ning pamananggap mi keti king yatu, king kakamal-kamalan a katawan ampon daya mu. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, mika-procession theophorica tamu pu kilub ning pisamban, kaybat pu mag-benediction tamu pu. Anti ning pupugayan tamu at panwalan tamu king ing katawan nang Kristo, tutu yang mabie king tinape tatanggapan tamu king Eukaristia. Siklaud tamu pu. Mipuri ya at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. O Ginu ming Jesucristo, alang anggang matas a pari, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangapari, king kekang misyun ban pabanalan ing sablang lelangan, king kekang ganap a pamamilatan king banal a Dios at king taung makasalanan, kapamilatan ning kekang kamatayan king krus. Turuanan mu kami at yubug pang lalu king pangapari mu, makapasno karing mangailangan at magpasikan karing mangaina kapilubluban at katawan, ban ayampang ming bie mi anting kalugud-lugud a daun keka. Pabanalan mu la ding sabla mung pari, papanatilian mu la king pangakurang kalukan, kalinisan at kapamintuan, papanatilian mu lang kawangis mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. O Ginu ming Jesucristo, Ari ning meto sikluban, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangaari, king kekang misyun, e ban pasuyu, nune ban sumuyu karing pakakalulu. Kalupa ning pamakiramdam at pamagpakabsi mu karing danupan at pamanulu at pamangaul karing ating kapanandaman. Turuanan mu kami at yubug pang lalu king kekang kapakumbaban at malasakit kekami ngan, lalung-lalu na karing maina at mililele, karing pagarian ning bisyu at kasalanan, karing tinabang a lub king kekang balayan. Pabanal mu la ring talasuyu king larangan ning pamangubyernu, dake da sana ing kayamanan at pibandian ning yatu at ing makapasubaling panimanman karing pakakalulu at mililele. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. O Ginu ming Jesucristo, amanu ning Dios a mikatawan tau, king binyag de kayanan mu kami king kekang pangaprofeta, king kekang misyun ban ipanaral ing mayap a balita ning panyatang ning pamagari ning Dios. King kekang pamanatad tula karing pakakalulu, katimawan karing bihag, panimanman karing bulag, at kanawan karing meyalipit. Turuanan mu kami yubug pang lalu king kekang tepangan at sikanan, ban lalabanan at supilan ing sarili ming kapagmalabisan. Ituru mu keng manusig karing banal a turu at kausukan ning kekang banal a iglesia, para king ikakayap ding sabla. King pamananggap mi king kekang banal a katawan at daya, lalu ra ka sanang akawangis, kabang abe-abe kami ngan maglakbe, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Dininan mu keng tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Mipuri ya i Jesus. Mipuri i Jesus. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento Sakramento ning Altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning Altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mu memungisan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at ing e memungisan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.